Sek tu. Cek makan di sana. Puta-puta tu sanak. Puta tu. Nah, urang main gelas tu sanak. Dek, ado gelas tu. Taman anak-anak minggu bisi, eh. Bisi, emang kau, eh. Gue pulo-pulo puta tu mah. Ya. Ayam. Bali nasi ya. Wah, ado nasi, nasi. Ado lontong, lontong. Lontong, lontong habih siang we ko. Nasi, PL. Nasi, siang-siang. Tampang, tampang batang baru lai. Sabuk deh. Ado bali nasi tu. Kau je lah. Ha. Kau buka je. Ai. Pacok angkat tu. Tolong dulu. Wah, deh. Masak nasi, Kak? Makan siko lah. Di rumah se lah. Awak di rumah se ro, awak, eh. Makan siko, bukui se. Rumah lah. Kau makan siko se tu lah, makan lah siko. Awak bukui se. Ini dua deh, men. Ha? Urang Cirebon nyo buka, eh, Bos. Bah? Ndak ada, urang sampai kadai ya. Oh. Tapi nah, itu urang gali bahan lah, sanak. Urang gali rambutan namo itu. Bahan. Ya. Legal lu sanak. Nah, takutan Cipadu lu. Tak Cipadu lu. Tapi rumah online. Hah? Rumah online. Orang online ko? Tentang kafe. Lupa, Pak. Ada banjir? Duit lo. Macam banjir lo. Ini bang ka pulang. Siap. Ya. Arah ka rumah ado urang manjua lapir tu. Lapir muda. Jersey ado buka lai lah. Tutuik siang, eh. Tak malam tutuik lah, eh. Bah? Malam tutuik je lo. Malam tutuik je. Nah, di bawah skor dua. Tibo rumah di Randa. Ya. Rumah, eh. Ya. Di kelok serta lo. Deket. Singgah sinan. Ya, singgah salah ya. Wah. Rekap atau bawa lo deh. Ha? Masih angkek batuang dah. Ha. Patuik lah. Angkek. Kita ni. Kek petuang dulu. Aja lah di video ah. Terus kami balas.